Вӗсем ҫул ҫӳрев правилисене инспекторсенчен те лайӑхрах пӗлеҫҫӗ. Шкул ачисен пӗлӳ шайне ӳстерес тӗллевпе республикӑра ҫулсерен ятарлӑ олимпиада иртет. Хальхинче те шкул ачисем хӑйсен пултарулӑхне, пӗлӗвне туллин кӑтартрӗҫ. Ҫамрӑк инспекторсем ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ачасен ҫул ҫӳрев паллисене пӗлнине ҫеҫ мар, водитель ӑсталӑхне те кӑтартма тиврӗ. Пӗрремӗш пулӑшу парасси те юлашки вырӑнта мар. Кунта та ачасен шухӑшлама, хӑйсен пӗлӗвне туллин кӑтартма тиврӗ. 30 ҫул ытла кашни ҫулах пирӗн хулара олимпиада по правилам дорожного движения пулса иртет. Ҫак конкурсра пирӗн 68 шкул хушшинче 15 команда, шкул командисем паян ҫакӑнта конкурса ирттереҫҫӗ. Ку конкурссенче вӗсем пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Пӗчӗкренех ҫул ҫӳрев йӗркине пӗлни, вӗсене пӑхӑнни ҫул ҫинчи синкерлӗ пулӑмсен шутне чакарма май парать, палӑртаҫҫӗ инспекторсем. Ӑмӑрту вара сумлӑ парнесемпе хавхалантарнисӗр пуҫне ҫӗнӗ пӗлӳ пухма та май парать. Ҫак мероприяти ачасене питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен ачасен правила дорожного движения вӗренмелле, пӗлмелле. Малашне вӑл питӗ кирлӗ япала. Йӑлана кӗнӗ олимпиада кашни ачашӑн усӑллӑ та тухӑҫлӑ иртрӗ, палӑртаҫҫӗ конкурса хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Семенова, Александр Атяков.